Datangnya vokalis batuk. Please ban a hero. Tapi gua ya, gua tuh pernah di endorse salah satu HP guys. Si Pascol Tuyul yang suka melawan, mencuri mencari leher. Bapakmu leher bujangnya nambang gitu. Wow, Om, kegedean tahu. 100.000 dari Didit Margasi tahu beres, pesan vokalis batuk. Bacot kali kau Didit bujang. Sok keras kau Didit. Your team is Dia banned. pikir dia Didit Kang Mus guys. Beda bujangnya leher. Apa? Idiot. 25.000 dari PLN Pusat, pesan, kami butuh energi darurat pembangkit listrik tenaga leher. Mana ada tenaga leher, woi. Pelet. Please pick a Yang hero. kau pikir dia main-main hidup ini?